a wire is uniformly compressed until its radius becomes n times the original radius, then what about the new resistance? Suppose এটা একটা ওয়্যার আছে আর এটা কম্প্রেস করে দেওয়া হয়েছে, তো কম্প্রেস করে দিলে ডেফিনেটলি ক্রস সেকশনেলৰ যিটো ৰেডিয়াছ আছে সেইটো বাঢ়িব। তো তেতিয়ালৈকে কম্প্ৰেছ কৰা হৈছে যেতিয়ালৈকে ৰেডিয়াছ n টাইমছ অফ দ্য অৰিজিনেল ৰেডিয়াছ হৈ নাযায়। তো ইয়াতে এনৰ ভেলু যিকোনো হ'ব পাৰে, ধৰা 5 টাইমছ হ'ব পাৰে, 7 টাইমছ হ'ব পাৰে। ইন জেনেৰেল কুৱেশ্যনটো কৈছে যে n টাইমছ অফ দ্য অৰিজিনেল ৰেডিয়াছ যেতিয়া হয় তেতিয়া ষ্টপ কৰি দিয়া হৈছে। এতিয়া নিউ ৰেজিষ্টেন্স কিমান হ'ব সেইটো আমাক সুধিছে। So I hope question is clear. Now see, first of all do one thing, say this is the original weight, this is the original weight, whose length is suppose L, radius suppose R, resistance ধৰি লোৱা capital R, cross sectional area suppose A. Compress কৰাৰ আগতে original weight, compress কৰি দিয়াৰ পিছত definitely radius of the cross section বাঢ়ি যাব। সে মই বুঝোৱাৰ কাৰণে এইটো এনেকৈ লৈছোঁ, সে ৰেডিয়াছ অফ দ্য ক্ৰছ সেকশ্যন আমাৰ ইনক্ৰিজ হৈ যাব। সে দিছ ইজ দ্য নিউ চিটুৱেশ্যন, দ্য ক্ৰছ সেকশ্যনেল এৰিয়া ইনক্ৰিজ, সে ইট ইজ এ ডেছ কৰি লোৱা। ছাপ'জ লেংথ, নতুন লেংথ যিটো হ'ব এল ডেছ বুলি কৈ দিয়া, ৰেডিয়াছ কিমান হয় বুলি কৈছে, ৰেডিয়াছ কৈছে এন টাইমছ আৰ, ইয়াতে ৰেডিয়াছ হৈ যাব এন টাইমছ আৰ। And resistance, suppose new resistance, আমি নাজানো এইটো original resistance ইয়াৰে suppose R আছে ইয়াতে লিখি দিলো, and here suppose new resistance R is. Then what about the new resistance? So actually এনেকুৱা কুৱেশ্যনত what about the new resistance R dash of value in terms of R টো বাই দিলে হৈ যাব। So first of all for the original weight, resistance is what? Length help koi loga, R radius of the cross section. So simple, that is resistivity rho, length of the conductor and divided by area of cross section. That is known to you. Rho is what? Resistivity of the material. Next, for the নিউ ওয়েট, কম্প্ৰেছ কৰাৰ পিছত যিটো নতুন কেছ আহিব ইয়াতে তোমাৰ ৰেজিষ্টেন্স আৰ ডেছ বুলি কৈছোঁ আমি। তো আৰ ডেছ কি হৈ যাব, আৰ ডেছ হৈ যাব ৰ' টাইমছ নিউ ক্ৰছ ছেকশ্যনেল এৰিয়া, ৰ' টাইমছ নিউ লেংথ ইজ হোৱাট এল ডেছ ডিভাইডেড বাই নিউ ক্ৰছ ছেকশ্যনেল এৰিয়া এ ডেছ। তো এতিয়া এইটো নাম্বাৰ 1 দিয়া, এইটো নাম্বাৰ 2 দিয়া। এটা কাম কৰা R2 divided by 1 কৰি দিয়া। After that you will get R dash by R, and R dash is your rho L dash by A dash into, and it will be reversed to A by rho L. So finally কি আহিল আমাৰ চোৱা R dash, because we are going to compare R dash and R, means you have to find out value of R dash in terms of R. সেইকাৰণে 2 ডিভাইডেড বাই কৈছোঁ যাতে আমি ইফালে কি ভেলু আহে আৰ ডেছ ক্ৰছ মাল্টিপ্লাই কৰিলে আৰ ডেছৰ ভেলু পাই যাম। এতিয়া চোৱা আৰ ইকুৱেলছটো তোমাৰ আহি গ'ল কি ৰ' কেঞ্চেল আউট। এটা কথা ৰ' চেঞ্জ নহ'ব কাৰণ তোমাৰ মেটেৰিয়েল চেঞ্জ হোৱা নাই। তো ৰেজিষ্টিভিটি প্ৰপাৰ্টি অফ দ্য মেটেৰিয়েল, তো এই কণ্ডাক্টৰৰ লেংথৰ লগত ইয়াৰ কোনো সম্পৰ্ক নাই, গতিকে ৰ' ৰিমেইন দ্য চেম, ৰ' কেঞ্চেল আউট। তো তোমালোকে পাই গ'লা এল ডেছ বাই এল ইনটু এ অভাৰ A dash, itu number 2 di situ. এতিয়া L dash over L, A by A dash or value আমি ওলাই লওঁ, ওলাই ইয়াতে পুট কৰি দিম। সো আহা এতিয়া তোমাৰ L dash first of all চোৱা A by A dash কিমান হ'ব, A by A dash equal to, so A by A dash is the cross sectional area of the original weight, original যিটো ওয়েট আছে তাৰে ৰেডিয়াছ কিমান কোৱা হৈছে R, তো that will be pi R square divided by, এবাৰ আহা A dash, A dash is the cross section of the or area, cross sectional area of the new weight. তো নিউ ওয়েটৰ যিটো ক্ৰছ সেকশ্যনেল ৰেডিয়াছ সেইটো কিমান হোৱা বুলি কৈছে n টাইমছ অফ
the original radius. So that's why pi times nr radius nr হৈ যাব whole square. To simplify কৰি দিলে r square cancel out, pi cancel out, 1 by n square. This is the value of a by a dash. The most important কথা l dash by l or value আমি ক'ত পাম? তো কারণ whatever answer will come, that should come in terms of n. Question of যিখিনি quantity দিয়া আছে, তো r dash by r or value in terms of that quantity we have to find out. কারণ এবিলাক a l আমি নিজে লৈ লৈছো, আমাৰ কুৱেশ্যনত অকল n দিয়া আছে, তাৰমানে তেতিয়া ভাবিবা যিটো এনসাৰ আহিব that will be in terms of n only. Okay, now you see here this is your actually implies r dash by r. This is your r dash by r. This is your number 2. So a by a dash we have calculated. এতিয়া l dash by l or value ক'ত পাম? তো হেতুৰ কাৰণে এটা বস্তু মাইন্ড কৰবা, the most important point, if it is compressed uniformly, one thing remains the same, that is volume of the weight do not change. In either cases the volume remains the same. So that's why original volume v is equals to what? এইটো যদি cylindrical হয় তো pi r square h formula হয়, তো cross sectional area pi r square h মানে কি এইটো তোমাৰ length to এইটো এনেকে দিলে তো height বুলি কোৱা হয়, জি নহয়? তো that is known to us, that is cross sectional area into length of the weight. So v equals to cross sectional area into length of the weight, that is your a cross sectional area, and length of the weight, that is your l, a times l. And v dash, suppose in the second case, in that case volume will be new cross sectional area a dash and l dash. Compress কৰাৰ পিছত cross sectional area a dash হৈছে, length হৈ গৈছে l dash, দুইটা মাল্টিপ্লাই কৰি দিয়া ভলিউম পাবা. Originally cross sectional area a আছিল, length আছিল l, মাল্টিপ্লাই কৰা ভলিউম পাবা, কিন্তু এই দুটা ভলিউম সেম থাকিব. So definitely v is equal to v dash. So from here what you get, v is your al equal to v dash is your what? A dash l. This will give you, see, a by a dash equal to, so here it is your l dash, sorry, it is l dash. So l dash by l. So কি দেখা পালো, a by a dash this ratio, l dash by l equal to that ratio. তার মানে এতিয়া আমি a by a dash এর ভ্যালুটো উলাই পাইছো 1 by n square, আৰু a by a dash exactly equal to l dash by l. তো এতিয়া ইয়াতে 2 বহাই দিলে ভ্যালু পাই যাব, so this is your 2, then 2 implies, this is your 2 implies, 2 কি কৰিবা, just put the r dash by r ভ্যালু লাগে, তো r dash by r equal l dash by l, l dash by l equal to a by a dash, and a by a dash is your 1 by n square, so it will be 1 by n square into 1 by n square. So finally তোমালোকে পাই গলা r dash by r equal to 1 by n to the power 4. So r dash কি হল, so r dash এর ভ্যালু আহি গল r divided by n to the power 4, n to the power 4. This is the new resistance. Original resistance r, new resistance r by n to the power 4.